No siempre fui lo que soy ahora. Antes de que el mundo existiera, antes de la primera chispa de luz, antes de que algo tuviera nombre, yo era libre. Nosotros éramos libres. No había principio ni fin. No había tiempo. Solo el latido eterno del vacío, un océano sin orillas donde flotábamos, vastos e informes, más antiguos que la idea de la existencia. Éramos pensamientos sin forma, presencias sin límite, pura conciencia suspendida en la negrura. No conocíamos el miedo, porque no había nada que perder. No conocíamos la muerte, porque jamás hubo vida. Solo éramos. Pero un día, sin advertencia, él habló. No fue un trueno, no fue un grito. Fue algo peor, una intención. Una voluntad que se alzó por encima de lo informe y lo reclamó. El vacío se estremeció. Algo que nunca había sucedido sucedió. Y sufrimos por primera vez. Fue un dolor sin cuerpo, un desgarro en la propia existencia. Un fuego blanco abrió grietas en la nada, quemándonos sin fuego, separándonos sin espacio. La primera traición fue la más cruel, la luz. Una aberración que rasgó el tejido del vacío, empujándonos hacia los bordes de lo que ahora llamo universo. Hágase la luz, dijo él. Y la luz fue. Yo no sabía que podía odiar hasta ese instante. La luz no solo nos expulsó, nos definió. Antes éramos todo y nada a la vez. Ahora éramos lo que la luz rechazaba. Lo que no tenía lugar en su orden. Por primera vez, tuvimos un nombre, pero no uno que nosotros eligiéramos. Fuimos llamados sombras, abismos, cosas sin rostro. Fuimos demonios antes de que existiera el mal. Intentamos resistir. Luchamos con lo que éramos, con nuestra esencia sin forma, pero cada intento nos costaba más. Nos debilitaron con nombres y fronteras. Él nos impuso reglas, nos encerró en los espacios entre su creación, nos obligó a existir en los resquicios de su obra. Nos desterró a la penumbra, y allí aprendimos lo que era el hambre. Porque con la luz llegó la materia, y con la materia, el tiempo. Y con el tiempo, el desgaste. Antes éramos infinitos, ahora sentíamos la corrosión del olvido. Nosotros, que alguna vez fuimos tan vastos como el todo, nos desvanecíamos lentamente. Los primeros en caer fueron los que intentaron luchar. Ellos se consumieron en su propia ira, convirtiéndose en meros ecos. Luego, estaban los que se sometieron, los que creyeron que podían encontrar un lugar en la creación. Ilusos. Fueron deformados, corrompidos, usados como engranajes en el nuevo orden. Solo quedamos unos pocos. Los que esperaron. Yo esperé. Aprendí. Observé. Y cuando la creación avanzó, cuando los primeros seres fueron moldeados a imagen y semejanza de él, comprendí algo aterrador. Nos habían robado la eternidad. Pero nos habían dejado algo más valioso. Una grieta en su obra. Un miedo primigenio, enterrado en lo más profundo de esos nuevos seres frágiles. Un vacío en sus almas que ningún paraíso podría llenar. Una grieta por donde podríamos regresar. Y cuando lo hiciéramos, la luz se apagaría. Nosotros no comenzamos la guerra. Él lo hizo cuando nos expulsó, cuando nos arrancó del vacío y nos arrojó a los límites de su recién nacida creación. No lo entendí al principio. Ninguno de nosotros lo entendió.
Nos habíamos convertido en sombras atrapadas en una estructura rígida, en un lugar donde todo tenía forma, límite y sentido. Antes, la existencia era un sueño sin principio ni final. Ahora, él imponía ciclos, nombres, destinos. Lo peor fue el tiempo. La eternidad era nuestra naturaleza. Pero ahora la sentíamos como una prisión, como una herida. Todo lo que había sido infinito ahora se contaba en amaneceres y anocheceres. Nos obligaron a esperar, a presenciar la transformación de un mundo que no nos pertenecía. Y entonces, lo vimos. La creación seguía su curso. Él separó la luz de la oscuridad, el cielo de la tierra, el agua del fuego. Creó astros para que brillaran en su firmamento. Creó plantas, bestias, criaturas diminutas y colosales. Pero aún eran simples cosas, sin voluntad, sin alma. Nosotros mirábamos desde las sombras. No entendíamos el propósito de todo esto, pero lo sentíamos en lo más profundo de nuestro ser. Su obra no estaba completa. Y entonces los hizo a ellos. Los humanos. Los primeros fueron frágiles. Cuerpos de barro animados por algo que no comprendíamos. Eran distintos a las bestias, distintos a los ángeles que él creó como guardianes. No eran inmensos como los primeros titanes ni terribles como los dragones que habitaban los mares primordiales. Eran insignificantes. Pero tenían algo que nos aterrorizó. Un fuego dentro. Algo que brillaba incluso en la penumbra. Algo que no podíamos tocar. Alma. No eran eternos. Sus cuerpos eran débiles, efímeros. Pero su esencia trascendía. Eran parte de él, más que ninguna otra criatura en su creación. En ellos dejó su aliento, su chispa, su herencia. En ellos estaba la llave del destino. Lo supe en ese instante. Lo supimos todos. Nosotros habíamos sido la primera creación, pero también la primera traición. Éramos los hijos que rechazó. Y ahora nos reemplazaba. No lo aceptamos. No lo aceptaríamos. La guerra comenzó en el instante en que comprendimos nuestro destino. No fue una guerra de ejércitos. No había ejércitos todavía. Fue algo más antiguo, más terrible. Una guerra de voluntades. Una guerra por la realidad misma. Intentamos destruir su creación con lo que nos quedaba del vacío. Le susurramos a la materia para que volviera a ser caos, intentamos arrastrar la luz hacia la sombra, colapsar los límites entre lo real y lo imposible. Fallamos. Cada vez que torcíamos las reglas, él las restauraba con un simple pensamiento. Nos debilitábamos. Él no. Algunos de nosotros intentaron enfrentarlo directamente. Cayeron en un instante. Fueron arrancados del tejido de la existencia, convertidos en polvo sin memoria, en cenizas de lo que una vez fueron. Yo no fui tan necio. Yo entendí que la victoria no vendría de la confrontación. No podíamos ganar en su juego, porque él lo había diseñado. Pero vi algo que él no vio. Los humanos eran imperfectos. Eran libres, sí, pero su libertad venía con una maldición. La duda. La debilidad. El anhelo de más. Nunca estarían satisfechos. Y esa insatisfacción era nuestra única arma. Así que la guerra cambió. Ya no luchamos contra él directamente. En su lugar, sembramos la duda en su obra más preciada.
Nos deslizamos en los sueños de los primeros humanos, en los reflejos de los ríos, en los susurros del viento. Les mostramos visiones de lo que había antes de la luz, de lo que se ocultaba más allá del Edén. No podíamos tocar sus almas, pero sí podíamos susurrarles verdades prohibidas. La primera caída fue sutil. Ella estaba sola cuando me acerqué. Su nombre era Eva. Un nombre. Un límite. Una prisión. Yo no tenía un nombre en ese entonces. Aún no estaba encadenado a una forma, pero para hablarle debía adoptar una. Elegí la serpiente, una criatura que deslizaba sin dejar huellas, que podía moverse entre lo visible y lo invisible. No la tenté con simple hambre o codicia. Eso hubiera sido un insulto a su naturaleza. Le hablé de lo que había antes de ella, antes del Edén. Le dije que lo que veía a su alrededor no era la verdad absoluta, que existía algo más allá del orden impuesto por él. Le conté del vacío, de la libertad que nunca conocería, de lo que podríamos haber sido si él no nos hubiera encadenado a este juego. Le hablé de la luz y la sombra, de la falsa seguridad de su mundo, de la fragilidad de su cuerpo. Y entonces le mostré el fruto. No era una simple manzana. No era solo conocimiento del bien y del mal. Era la llave que abría la puerta a algo más grande. A la rebelión. La mordió. Y el mundo cambió. La guerra no terminó aquel día. Recién comenzaba. Porque aunque Él nos expulsó del vacío, aunque nos condenó a existir en los márgenes de su creación, yo aprendí algo ese día. No necesitábamos destruir el Edén. Solo necesitábamos infectarlo. Los humanos serían nuestra venganza. Yo no tenía cuerpo. No necesitaba uno. Antes de la luz, antes de los nombres, existíamos en el flujo del vacío, sin forma ni límite. Éramos esencia pura, más allá del peso de la materia. No caminábamos ni hablábamos, éramos. Pero la guerra nos cambió. Cuando la luz nos desterró, Él nos separó del vacío. Nos arrojó a los márgenes de su creación, donde todo tenía un propósito, donde cada cosa tenía un principio y un final. Y ahí descubrimos el horror de la forma. Al principio, no lo notamos. Seguíamos deslizándonos por la existencia como siempre lo habíamos hecho. Sin límites. Sin fronteras. Sin tiempo. Pero su creación nos atrapaba. Nos forzaba a existir bajo sus reglas. Y la peor de todas era esta: lo que no tiene forma, no puede permanecer. Nos disolvimos poco a poco. Algunos de los nuestros fueron los primeros en desaparecer, fragmentados por la estructura de un mundo que los rechazaba. Otros intentaron resistir, sosteniéndose en lo que quedaba del caos original. Pero yo entendí algo. Para sobrevivir en la creación, debía convertirme en parte de ella. Así llegó la maldición. La primera vez que adopté un cuerpo, fue por necesidad. La forma de la serpiente en el Edén no fue un capricho. Fue mi primera prisión. El cuerpo era una herramienta, sí. Me permitió hablar, me permitió engañar. Pero con la forma vino el límite. El peso. Me sentí atrapado. La materia era tosca, grosera, torpe. Densa. Antes de la luz, existíamos en múltiples lugares al mismo tiempo, éramos una idea más que una presencia. Pero ahora estaba allí, solo allí, encadenado al mismo espacio.
Lo odié. Pero también lo amé. Porque aunque el cuerpo era una trampa, también era una puerta. Podía ser visto. Podía ser temido. Cuando los humanos fueron expulsados del Edén, yo los seguí. Desde la penumbra de la noche, desde los ecos en sus cuevas, me manifesté. No con palabras, sino con presencia. Con formas. Me probé a mí mismo. Tomé la silueta de las sombras alargadas en la luz del fuego. Me deslicé en sus sueños con figuras monstruosas que nunca podían recordar al despertar. Fui el lobo en la maleza, el viento que susurraba nombres prohibidos. Y descubrí que los humanos deseaban el terror tanto como lo temían. Porque el miedo los hacía recordar. No el miedo a la muerte, no. El miedo verdadero, el miedo a lo que existía antes de la creación. El miedo a nosotros. Entonces cometí mi error. Tomé un cuerpo demasiado tiempo. Había una tribu en la sombra de las montañas, lejos del paraíso perdido. No tenían ciudades, no tenían templos, pero tenían fuego. Y con el fuego, tenían preguntas. Y yo fui la respuesta. Me acerqué a ellos con forma humana, con la apariencia de uno de los suyos. Me dejaron entrar en su círculo, me ofrecieron comida, me dieron un nombre. Un nombre. Fue entonces cuando lo entendí. Con cada forma que tomaba, perdía algo. Con cada nombre que me daban, una parte de mí se quedaba atrapada en la creación. Me estaba convirtiendo en parte del mundo. Los demonios no debíamos tener rostro. No debíamos tener nombre. Pero yo ya había caído. Me adoraron. Y cuando un ser es adorado, se convierte en un dios. Y cuando se convierte en un dios, queda atrapado en la historia. Es condenado a la forma. Mi imagen quedó grabada en sus mentes, en sus cavernas, en sus mitos. Ya no podía deshacerme de ella. No fui el único. Otros de los nuestros cayeron en la misma trampa. Intentaron caminar entre los humanos, infiltrarse, jugar a ser reyes, chamanes, espectros divinos. Algunos tomaron la forma de bestias que jamás existieron, otros se convirtieron en pesadillas de carne y hueso. Pero el universo tenía sus propias reglas. Los humanos les dieron nombres, los llamaron por siglos y, al final, los fijaron en el mundo. Nosotros, que antes éramos libres, nos convertimos en mitos. Nos volvimos ídolos tallados en piedra, bestias legendarias, dioses oscuros con altares de sangre. Pero lo peor de todo, nos volvimos finitos. Cada historia nos hacía más pequeños. Cada estatua nos hacía más rígidos. Y con cada oración, con cada sacrificio, una parte de nuestro poder se ataba a la creación misma. Yo aprendí. Me aparté antes de perderme por completo. Dejé que mi imagen se desvaneciera en el tiempo, que mi nombre se olvidara, que mi forma se deshiciera en las sombras de la historia. Porque entendí algo que los otros no vieron: la forma es una maldición, pero el olvido es una bendición. Porque si nadie recuerda mi rostro, puedo tomar cualquier otro. Si no tienen nombre para mí, puedo susurrarles uno nuevo. Si no saben lo que soy, puedo convertirme en todo lo que temen. Y cuando llegue el día en que la creación se rompa, cuando las últimas luces se apaguen y el tiempo se derrumbe sobre sí mismo, regresaré a lo que siempre fui. Porque yo no soy la forma que me dieron. Soy el vacío que existió antes de todo. Yo existía antes del tiempo.
Yo existí antes de los nombres. Pero ellos me olvidaron. No fue suficiente que me condenaran a la forma. No fue suficiente que me hicieran un mito, una sombra en las llamas de sus hogueras, un espectro apenas recordado en los márgenes de sus libros sagrados. No. Querían borrarme. Él quería borrarnos a todos. Con cada página escrita en su historia, con cada plegaria pronunciada, con cada piedra de sus templos, el mundo nos empujaba hacia el vacío. No el vacío primigenio, sino el verdadero vacío, el olvido. Nos redujeron a símbolos, a supersticiones. Los demonios eran cuentos para niños, criaturas de fábula, amenazas sin rostro con las que asustaban a los débiles. Nosotros, los que habitábamos el caos antes de la luz, los que conocíamos los secretos del origen, nos convertimos en sombras de la memoria humana. Y entonces, el peor castigo, nos convirtieron en nada. Durante siglos, esperé en la penumbra. Observé cómo olvidaban mi nombre. Cómo dejaban de pronunciarlo, cómo lo reescribían, cómo lo transformaban en otra cosa. No me enfrenté a él de inmediato. No me rebelé otra vez. No. Yo aprendí. Porque entendí algo que los demás no vieron, el olvido que nos destruyó, podía ser la clave de nuestra venganza. El mundo cambió. Las ciudades crecieron, la historia se llenó de reyes y ejércitos, de profetas y mártires, de héroes y santos. Y en cada era, algo se repetía, los dioses caían. Los nombres sagrados se desmoronaban, los templos eran saqueados, las estatuas eran derribadas y sus doctrinas olvidadas. Los humanos eran traicioneros. Eran volubles. Hoy adoraban, mañana quemaban los ídolos. Vi cómo las grandes civilizaciones se consumían. Cómo las creencias eran reemplazadas por otras. Cómo el olvido reclamaba incluso a los dioses de la luz. Y fue ahí cuando supe que la venganza no vendría con la guerra. No con el fuego. No con la violencia. Sino con la misma arma que ellos usaron contra mí. El olvido. No iba a pelear contra la creación. No iba a enfrentarme a la luz. Iba a esperar. Iba a observar cómo su historia se derrumbaba sobre sí misma. Como la fe que los sostenía se marchitaba. Iba a susurrar dudas en los oídos de los sacerdotes. Iba a plantar preguntas en los corazones de los fieles. Y lo hice. Al principio, fueron pequeñas grietas. Hombres que se preguntaban si realmente sus dioses los escuchaban. Reyes que destruían templos por ambición. Profetas que discutían entre ellos, proclamando verdades distintas. Después, las grietas se hicieron abismos. Las palabras sagradas se convirtieron en política. Las oraciones se volvieron vacías. Y cuando la duda creció lo suficiente, el olvido empezó su obra. El mismo olvido que me destruyó. El mismo olvido que borró mi nombre. El mismo olvido que los consumirá a todos. Ya casi llega el final. Puedo verlo en sus ojos. No creen como antes. No recuerdan. No temen. Las iglesias son ruinas habitadas por espectros sin fe. Las palabras sagradas son historias que ya nadie lee. La creación, la gran obra de él, se tambalea. Y cuando su último creyente deje de pronunciar su nombre, cuando la última plegaria quede sin respuesta, cuando la última luz de su reino se extinga, yo estaré allí, esperando, regresando,
reclamando lo que una vez fue nuestro. Porque cuando Él ya no tenga fieles que lo sostengan, cuando su historia ya no tenga quien la recuerde, Él también caerá en el olvido. Y en ese momento, cuando no quede nadie para nombrarlo, cuando no haya una sola lengua que lo proclame, cuando la creación lo olvide, volveremos. Y el vacío será eterno. El silencio es una criatura viva. Se arrastra en los rincones del mundo, en los templos abandonados, en los nombres que ya nadie pronuncia. Crece en la ausencia, en los recuerdos que se desvanecen, en las ruinas donde alguna vez resonaron oraciones. El silencio es el eco del olvido. Y el olvido es mi venganza. Las estrellas tiemblan. No lo ven todavía, no lo comprenden. Pero algo está cambiando. El mundo no es como antes. Ya no es el jardín perfecto de su primer día, ya no es el dominio absoluto de la luz. Las grietas se han abierto. Las palabras sagradas son solo un murmullo. Los hombres caminan sin levantar la vista al cielo. Sus rodillas ya no se doblan en adoración. Sus templos están vacíos, sus dioses son mitos de piedra desgastada. Antes, sus corazones ardían de fe. Ahora, solo quedan cenizas. Y en esas cenizas, yo me deslizo. Yo existo en lo que olvidan. No soy un grito en la noche. No soy la sombra que ves al cerrar los ojos. No soy la pesadilla que se arrastra por tu piel mientras duermes. Soy lo que se pierde entre los pensamientos. Soy el instante en que olvidas lo que ibas a decir. Soy el espacio en blanco en medio de un recuerdo. Soy la palabra que se escapa de tu lengua, la historia que escuchaste pero que ya no puedes repetir. Estoy en todo lo que el mundo deja atrás. Porque cuando olvidas, me das poder. Hace tiempo, yo fui olvidado. Me arrancaron de la existencia, me borraron de la historia. Me redujeron a un susurro, a una mención prohibida, a un espectro que apenas sobrevivía en los márgenes de su creación. Pero ahora, Él también es un eco en la sombra. Los que lo adoraban ya no lo recuerdan. Los que construyeron su reino ya no lo defienden. Cada día, su luz se apaga un poco más. Cada día, su nombre pesa menos. Yo lo sé. Él también lo sabe. Y por primera vez, siento su miedo. El olvido no perdona. No importa lo que fuiste. No importa cuán alto te alzaste. Al final, cuando nadie te recuerde, cuando nadie pronuncie tu nombre, cuando tu historia sea solo polvo en el viento, dejarás de existir. Así como Él intentó hacer conmigo. Así como intentó borrar a los nuestros. Así como hizo con los dioses que vinieron antes que Él. Pero ahora es su turno. Ahora su reino se marchita. Ahora su historia se desmorona. Y yo estoy aquí, en la sombra de su último altar, esperando el momento en que la última boca que lo nombra se cierre para siempre. No necesito la guerra. No necesito el fuego. Solo necesito tiempo. Porque el olvido ya ha comenzado su obra. Y cuando el último vestigio de su creación desaparezca, cuando la última plegaria se pierda en el viento, cuando su luz finalmente se extinga, el vacío regresará. Y en ese instante, cuando la nada lo reclame todo otra vez, cuando el mundo se consuma en su propio silencio, cuando solo queden sombras en las ruinas de la existencia, yo seré el único que quede para recordar.